sadako dirohaki mangingani pikiraki berbunga-bunga rohaki alani denggani basah sasadako dingoluki manggohinang kaki bunga jadi mubah nako di pangan rohaki ikon rapita dua ratu dorong marang tutorua tuyot mata nako hasia say ho ho di lampuku nang sasadaho di rohaki say ho mahoning moki sasadaho di ngoluki manggohinang say ho ho di lampuku nang sasadaho di rohaki say ho mahoning moki ikon rapita dua ratu dorok marang tutorua mata aku hasia haolau macai gomo asa say ho ho di lampuku nang sasadaho di rohaki say ho mahoning moki sasadaho di rohaki
Ubah nama namin na marhabang sa Gubernador Dijang nakusubahan na dito Tuhan Yesus Kristus yung kung sa kaluhan. Di manugot niya rin na lutuhan, di rin na uli, di rin na dingan. Marpundo kami na magbuha, marburo. Na magbuhay, pagpuhan namin kami. Magbuhay yung namin, di ba kasi sa gariyo na lutuhan. Na pakitsagyan kami lutuhan. Pamato malituan bersaudian ada dengan bahasa atau kami nama kita marburu waktu ini aku mengumpulkan anak guru-guru kami bagai korong nama jaro pasus yang nakusog kami ulaunan bila sinruhan namin Tuhan di berdasar menunjukkan lalu itu aku bahas ini berdiskusi alaya dora sumpan kami berguna Tuhan pas-pasu asa guru di tamatan kami asa kamahan di nama hidup pengujian mereka mari Tuhan Yesus Kristus yang bersekalian umat yang beriman amin sebelumnya rencana misi yang masih berdepan dalam pelajaran yon anak kamu mah dehano tas maruhat tadu top pa marana pagoro pati naman pahami mati Yesus Kristus Tuhan sudah Tuhan mulai sekolah nabi yang menurutnya yang membuka hati Tuhan
lubos sa pangalan namin at matulong kami ng ulang na wakto sa pangiliputan. O kaya nang tanayin sila, iman na magkala paspas patuangan sa bakit yan po matindi na kakaw. Aliyah mga nabasa, o man na mamasmas, o maluwan na mga ramot namin. Hindi na nagtunggihan namin na sumurmi. Kapat kami tolak kami ulit Tuhan, masih perluan. Doa dan pemurun namin jaga si Tegal. Asiluhan kami, tanggungan pemurun namin yang sadu akadu na pagkakas namin. Nang lumangayahan sa lupang makoman namin. Dan matanyang namin na popok kami. Orang mga tauan na tutuan na rin buat kami lang. Mauli ating marangan Diyos. Amen. Ku cintakan rahmat-Mu nyata bagiku, hidupku di dalam tangan-Mu. Sejak pagi ku terbangun sampai ku terbaring, ku nyanyi kebaikan Tuhan. Sepanjang hidupku Kau setia, sepanjang hidupku Kau sangat baik. Nafasku memuliakan-Mu, ku nyanyi kebaikan-Mu Tuhan. Hurian itu Hatta di hari Sadarion Jumat 2 Mei 2025. Namar pungu dohita di bagas joroon mangudurhon anak dohok boru ni huriai di nanayang macalo pasu-pasu pabagacon sia Tuhatta. Ima si Febrianto hutagalung dohot si Francisca boru luban gaul. Nayang pukau tama kebaktian pamasu-masuonon atong tapahoho marohata. Martangi yang mahita di bagasan rohatabe. Marhite na marede hita sian bukwede nomor 20 ayat sada dohot ayat tolu laos rimahamu jongjong saluhutna. Jesus amironiso asamasi hamolu
hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni toddi porbadia. Amin. Jabu dohot sinamut do tiatianan sian ama, alai sian Jehovah do anggo pardihuta napatas marroha. Martangi yang mahita. Ali Tuhan debata amanami na di Banua Gijang, hodo na mga turhon pardongan sa ripioni. Di ida hodo dongan namion ima si Febrianto hutagalung dohot Francisca borulumban gaol na marsakap na ing barbagas. Jalan na rodo na sida mangido pasupasum. Atong say tatap manasida di bagasan asi ni Roham. Pasupasu jala ramoti manasida marhite-hite pakkaholongim. Rajai manasida marhite-hite tod di porbadia. Asa mamuka jala marujung di bagasad dame pardonga sa ripeon nasidai. Tangihon matangiang namion ala ni asi dohot holong ni Roham. Amen. Kita Horas madihita sa luhut na manginang. Diari na ginedihon ni debata arilas ni Roha sa darion. Ima di pamasumasuon ni si Febrianto hutagalung dohot Francisca borulumban gaol. Hita na marpungu di bagas joro naon. Huwene dohata ni debata na gabi ujahan nilas ni Rohata. Ujahan ni pardongan saripion muna na dua. Ima na tersurat di Evangelium ni si Johannes bidu 15 ayat sia namadok. Songon holong ni roha ni damang diau songonido holong ni rohaku dihamu. Mian mahamu di bagasan holong ni rohaki. Di hata Indonesia, seperti Bapa telah mengasihi aku, demikianlah juga aku telah mengasihi kamu. Tinggallah di dalam kasihku itu. Ido yang go sahana. Amanami na nami na hinahulungan di bagasan Kristus Yesus Tuhata.
odo pangaripunon ni ngulu ni hala Kristen holong kasih. Inilah yang menjadi identitas, inilah yang menjadi karakter sejati seorang Kristen, kasih. Molo natuari konseling kami di Papua halakotna 2 tahun 2000 tahun berapa kenalan 2024 ya 2024 Aisyada tadani namar holong di roha biasana tarkuar maun adong membina hubungan mardongan manang marhalet dagi anggo halakot dang adong marhalet dang adong istilah marhalet iya kan tidak ada istilah hubungan pacaran. Kalau ditanya sekarang, selama kalian saling mengenal satu sama lain, siapa yang paling banyak mengasihi? Apakah Febrianto mengasihi Francisca atau Francisca lebih banyak mengasihi Febrianto? Ahadu alusmu, Febri. Lebih banyak si Febri mengasihi si Francisca, ya. Nah. Jadi si Francisca kayak mana sama si Febri? Nanti aja di hubungan rumah tangga ditunjukkan semua gitu ya. Akamanami dohotinanami nahina holongan di bagasan Kristus Yesus Tuhata. Tohodo sipata olo do taida songo dia pakaholong ini dongan jol mamaradopok kita. Mungkin sekarang bisa saudari Francisca berkata saudara Febrianto sampai saat ini lebih banyak mengasihi daripada saya. Alai di bagasa tikion ada pola dalam hal mengasihi yang Tuhan Yesus ajarkan pada saat ini. Apakah polanya? Yesus Kristus yang adalah firman yang menjadi daging. Dia yang tidak mengenal dosa tetapi mati oleh karena dosa. Dialah yang dikatakan kesempurnaan kasih itu. Dan dia berkata di dalam Yohanes 15 ayat yang ke-9 ini, seperti Bapa telah mengasihi aku, demikian juga aku telah mengasihi kamu. Kita lihat formulanya, seperti Bapa mengasihi aku, demikian jugalah aku mengasihi kamu. Bahwa ternyata kasih itu merupakan pengenalan seorang manusia tentang siapa itu Yesus Kristus di dalam kehidupannya. Ketika kita ini orang yang lebih banyak, ketika kita ini orang yang selalu berusaha untuk mengasihi, demikian jugalah aku berusaha untuk mengenal Yesus Kristus yang telah mengasihi aku. Dang behajol maon, dang bejolma, nagabe siti ruod dihita taringot tuna makaholongi amanginang. Manusia itu bisa saja mengecewakan. Manusia itu bisa saja menyakiti. Manusia itu bisa saja membuat kita tersakiti. Alai di dogma di bagasa tikyon. Songon holong ni rohani damang diau. Songon ido holong ni rohaku dihamu. Mian mahamu di bagasan holong ni rohaki. Mian mahamu di bagasan holong ni rohaki. Holong naso marpangaci.
holong na somarnida di dabohi, holong na makaholongi sa luhutna, holong na marpangaju, holong na masia-sia-sian, holong di akahahurangan, ima holong na pinatuduhon ni Tuhata Yesus Kristus, tuhita sa luhutna. Songod dia pehajuk katota, songod dia penahumurang di pangalahota, toktong do dihaholongi hibana hita di perdalanan ningoluta. Dan kasih yang seperti itulah pada hari ini yang Tuhan suarakan kepada saudara-saudari yang akan menerima pemberkatan pernikahan pada saat ini. Ketika saudara-saudari melangkahkan kaki ke baitnya yang kudus ini nanti sampai ke depan, setelah kembali ke tempat duduk, sadarilah firman Tuhan berkata pada saat ini, tinggallah di dalam kasih Tuhan itu. Kasih yang senantiasa menerima dan juga kalau bahasa Batak masih aju-ajuan. Kasih yang menyempurnakan. Dan jadi tong anggodohonon ni si Febri do holong rohaku tuho ale seturus holan na dimuruki, seturus holan na disonggaki. Alai anggo didok do holong rohaku tuho songo dia ma Yesus Kristus na pataridahon holong ni rohanai pola mate dihau na pinarsilangi mangaju-aju hahurangan dohot hagaleota songoni manang seorang suami, seorang istri harus menunjukkan kasih itu di tengah-tengah keluarga. Apakah yang bisa kamu lakukan kepada suamimu? Apakah yang bisa kamu lakukan kepada istrimu untuk memperlihatkan bagaimana kamu tinggal di dalam kasih Tuhan Yesus Kristus itu? Bahkan bukan hanya kamu berdua, kamu akan dimampukan untuk memperlihatkan bagaimana kasih kamu berdua yang tinggal di dalam Yesus Kristus kepada orang tua, kepada saudara-saudara dan keluarga, saudara Febrianto dan juga saudara Francisca. Jika tinggal di dalam kasih yang di dalam Yesus Kristus, inilah yang dikatakan keluarga saudara akan menjadi keluarga Kristen yang sejati. Dan itulah nanti yang akan dipesankan kepada saudara-saudari yang menjadi dasar-dasar pernikahan orang Kristen. Bayangkan mulai daripada masa lalu hingga pada saat ini, tidak ada yang bisa menghalangi kasih Kristus di dalam kehidupan kita. Cepat atau lamanya suatu pengenalan dan hubungan itu bukan menjadi penghambat bagi saudara-saudari untuk bisa melangkah ke baitnya yang kudus ini. Dan kasih Yesus Kristus itulah yang senantiasa menyertai saudara-saudari di dalam bahtera rumah tangga kelak. Dan biarlah kasih Kristus itu yang senantiasa menerangi hati dan pikiranmu untuk boleh menjalani segala sesuatunya, baik pekerjaan, baik di tengah-tengah keluarga, baik di tengah-tengah hubungan abang beradik, memperlihatkan bagaimana saudara-saudari tinggal dan diam di dalam Yesus Kristus yang adalah sumber kasih itu. Alanii borhat mahamu dinalahu madalani pardongan saripio muna mian mahamu di bagasan holong di roha nasian tuhatai jala toktong diurupi diajari dipergugui hamu dinalaho masih hahulungan songoni manang keluarga Hutagalung, keluarga besar Hutagalung, dohot keluarga besar Lumban Gaul di son. Holong nasiat tuhataima, na toktong mga ramoti ke keluarga amuna mamuka sadarion amanginang. Gok las ni roha, gok dame mahamu,
alamiya kamu di bagasan holong ni tuhatay. Nang ulaon adat sa daryope, di bagasan holong ni tuhatay, denggan mardalan. Tiur ari, dao akka pangabati, songoni manang akka na mangarasaki, goklas ni roha gok dame mahita, mamuji-muji goar ni tuhatay, ala toktong holong ni rohana dihita. Selamat berbahagia di si Febrianto dohor si Francisca, Tuhan tama nama masu-masu hamu. Amin martangi yang mahita. Dangadong nabuhi mga bati holong mi di hami ali Tuhan. Ido na huwida hami di bagasa sa daryon, di ibadah pamasu-masuon ni si Febrianto hutagalong doho Francisca borulumban gaul anak doho buru ni Huriami. Di padumuho na sida, di pardonga saripion na sida. Di namajalo pasu-pasu pabagason na sida. Takas holong mi na padumuhon na sida. Ope Tuhan, di udut ni pardalanan. Pardonga saripion na sida. Sahat tu ujung na. Holong mi manatoktong madongani na sida. Miyan manasida di bagasan holong ni roha na siyakoy. Masya jua-juan na sida. Patuduhon holong ni roha na sida. Songoni manang tahe tutong-atongan ni keluarga na sida. Gabi keluarga Siti Ruon, keluarga goklas ni roha na sida. Jalaboy ali Tuhan, toktong patuduhonom mulehonom mo, akka hinauli hinadinggan di basam, akka narikot di perdalanan ni ngulu na sida. Songoni manang tahe, dinatua-tua na sida. Ho mali Tuhan na toktong na mga lehon gugu, songoni manang tahe hahipason. Asa goklas ni roha manasida tahe dinalaho mangulahon ulaon adat, anak doho boru ni Huriami di bagasa sadaryon. Atong hupanggogopok kami masaluhut na ngulu nami hola tu bagasa tangamu na badiyay. Toktong maholong mi na hupakilalaho kami di perdalanan ni ngulu nami, maniroy manorangi roha doho pikiran nami. Di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami, martangia kami Tuho. Amin.
hamu ari akan na pinagkamaw ni debata. Itahiro hamu na donuayang marbagas, alidang tama halak Kristen marbagas songon na sutumada debata. Atong tangiho kamu majolo hata ni debata taringot turuhud ni pardongan saripion ni halak Kristen. Jadi dito pa debata majolmai tumiru rupana ditiruat to debata lahomanop pa ibana bawa dohot buru-buru na sida dito pa. Dung dito pa debata jolmai didok ibana ma. Dang denggan sa sada bawai pujung. Ubahem ma di ibana sada buru-buru pangurupi di ibana bahen akupna. Alay siyan mula na idobe. Di hatotopanay bawa doho buru-buru na sida di bahen. Ala niing tadi konon ni bawa do amana dohot inana patopot dirina tuna niolina. Nagaybe sa dadaging do na sida na duai. Asa dada dua be na sida tung sa dadaging do. Akup ni didok Tuhan Jesus. Ganup paulakon na niolina. Ia soala ni namarmainan na pangalakup soda, na palakup do, pangalakup donang na mabuat na sirangi, atong na pinadomo di debatadang jadi sirangon ni Jolma. Songonodo didok debata tu bawa, hamu akabawa haholongi hamuma pardibutamu nabe songon Kristus na makaholongi huriai, jala na mangalehod dirina humokopsa. Unang muruk kamu dopak nasida, ikut marroha hamu madongani nasida. Sangap bahek kamu nasida, songodongan panean di hangoluan na sorasuda. Dungi songonodo didok hata ni debata tuak kaburu-buru. Dioloya kaparopua mabawa nabe songon pangoloina di Tuhani. Ay bawaido ulu ni pardihutana songon Kristus ulu ni huriai. Ikobotor, porman, toman, mardongan halapohon, dohot hademahon nitod di parange ni buru-burui. Ima na arga di jolo ni debata, dohot di jolo di jolma. Atong, songon akan namar parangehon hata ni debata maham. Sumulukon parasi ni rohaun dohot habasarun dohot haserepon ni roha mahamu. Masi paune-unian mahamu dohot masi asia-asian. Saluhut riting ni roha. Muruk rimas panonggahion dohot pangitsahioni dauma siak kamu. Alay digijang ni saluhut na masih hahulungan mahamu. Aido rahut-rahut ni nasundinggan. Dungi dami na siya debata, ima mga rajay di bagasan rohamuna. Jala saluhut na binahen muna marhite-hite hata manang papahenan. Toktong may marhite-hite goar ni Tuhan Jesus, asa iba na mga rajay rohamuna dohot ulaon muna. Atong nung nga dibigi hamu hata ni debata taringot turuhud ni pardonga saripiyoni. Namanukum maaon waing jumolo diho ali pangudi si Febriang Tohutagan. Holo doho makajongjokon di jolo ni debata na upoto sa luhut. Doho di jolo ni akadongan na pumudison. Na di pangido rohamdo si Francisca borulumban gaul na niriritmon gabidongan mo saripe. Olo doho makaholongi ibana siyan nasa roham, dohot mangulahon siyan nasa gugom, kuhut marparangehon parange na badia rap dohot ibana. Naolo doho mga juaju dohot hagaleon na, tungsura humurang parangena. Jala na sotupa paulahom, manang tadikonomu ibana, pai madisirang hamatea kamu sogot, molo naung sadaroham mangului sa luhut na dogma. Holo. Namanukum maaw doho diho ali inang Francisca borulumban gaol niririt ni si Febriang Tohutagalungon. Bahen pardongan na saripe.
Naolo doho makajongjoko di jolo ni debata na uboto sa luhut. Dohot di jolo ni dongan na pungudison. Na di pangido rohamdo si Febrianto hutagalungon gabe sinodukmo. Olo doho makaholongi ibana siyan na sa roham dohot marpangalaho nature maradopon ibana. Dohot marparangehon parange na badia. Babua hala Kristek ko. Jala na sotupa mahilolo ko, manang tadi konom mo ibana. Paima disirang hamatean hamu sogot, molo naung sadaro ham mangului sa luhut na dokma. Atong masilehon at tangan siyamun mahamu pabuahot ni padanlunan. Naposo ni debata doaw na mabuan hatana tuhamu marhite-hite goar ni debata ama anak dohotod di porbadia. Na pinadomu ni debata dang jadi sirangon ni jolma. Amin. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahamu. Di sodako Tuhan debata mabohina tuhamu jala asima rohana midahamu. Di dopako Tuhan debata mabohina tuhamu. Jala di pasaor hon madamena tuto di munabe. Amin. Saya. Atas nama HKBP Huria Sukamaju menyampaikan sebuah cindramata bersama Uluan Huria, Parhalado Huria dan jemaat. Semua mengucapkan selamat berbahagia, selamat menempuh hidup baru. Di sini kita memberikan cindramata Alkitab, firman Tuhan, supaya keluarga yang baru diberkati Tuhan ini menjadikan Yesus Kristus menjadi kepala keluarganya, dan firman Tuhan ini menjadi landasan di dalam menjalani hari-hari kehidupannya, sehingga keluarga yang baru menjadi keluarga yang terberkati dan menjadi berkat bagi sesama dimanapun berada di dalam melaksanakan segala kegiatan aktivitas, terutama di dalam keluarga dan gerejanya. Kiranya Tuhan Yesus memberkati keluarga yang baru diberkati ini. Kami Parhalado sekali lagi mengucapkan selamat berbahagia, selamat membuka lembaran keluarga yang baru. Tuhan Yesus memberkati. Amen.
dapat tuluhon rim mahamutan. Tuhan itu hatai, kau tinggi kau nilui, asalam jawe luat dalam tuwe, amalai ada matare, akiro abusude, araon manongatabe, dalam joloke, haratu jolona dongan musude. Rahman dogma hita di tangiang ali amanami. Ali amanami na di kadua kijan, saya binarbahiya magwar. Saya Roh Maharajaun, saya saut malam mendoham di Bandung Tawon, Songon dan Bandung Ica. Lihat Tuhan sedarian pemuluhan siapa hari. Saya sama dosa sama pani sana. Hidup saya menelan dosa Tuhan. Ulah memetung untuk pemuluhan. Paluan dengan isian pangagu. Ay holo na puna harajaun, doho tagogon, rodi asangapon saliling nililing na. Amen. Say didongani asin ni rohani Tuhata Jesus Kristus dohot holong ni rohani di bata ama. Rab dohot para saoran nito di porbadia mahamu saluhut. Amen, amen, amen. Horas madihita saluhut na. Horas. Pamasu-masuon ni anak dohok boru ni huriai. Diamat taraja dohot inatta suripada. Daudu tima. Sahak mahita na pasahaton. Hata huhuasi. Barjolo mahu pasahatami. Na pasahaton hata huhuasi. Sian suhut paranak. Pasahatami partikian tu paranak hutagalung. Hamu akan napinar sangapan amat taraja dohon inata suripada jongjong dohon dison son wakil sian paranak parjolo mahami madok moleate tua mata debata nama dongan hita saat tu sadarion songoni nang tuhamu pangula ni hurianami keparhalado tu rumobi amang pandita nami pandita lubatobi naposoni tuhata naung pasahaton pasu-pasu parbogason dianak do boru ni huriai. Suang songoni matuhamu napinar sangapi nami raja ni dongat tubu, raja ni dongat sauta, raja ni paburuon, raja ni ale-ale, terlalu mobil mu raja ni hula-hula, doh tulang nami. Dohonon nami mah mau liate malabok pusu-pusu sialah haroromuna, tubagas joroon nabadiaon. Ima mengadopi pamasu-masuon ni anak dohot parumain nami. Marideon gomosu pangido hami tu hamu dung ruar hitanon sian bagas joroon asamar yang nilaka maita rap udur hita tu inganan pesta ujuk naung pinarade ni hasuton keparadi hami di son ima di gedung serbaguna HKBP Sukamajuon asarap hita marsi panganon jala patupaon adat nagok tu laulata jala adong siat tonga-tongata naso saat dope songon ko kodo jojo nami hasuton balas hatak koma naeng na manggokon huhut majo amu ulagi kami mamadok sali nai molete botima Alana asi dok holong ni rohana boi mardalan di arina nauli na dingganon ima songon pamasum-masuon boru dok helanami parjolo hami mandok molate tuhala amang padita lubat tobing dok sude pangula huria nanunga dohot makalason acara pamasumasuon sadarion ima tuhamu salutna nahu pasangapi hami tu raja ni dongat tubu dongan sahuta
Raja ni ale-ale tarlu mobi madihamu raja ni hula-hula nami, hula-hula siobing, hula-hula nami, hula-hula sinaga, do tulang su nami raja Bajar Nahor. Ima songona di paboton pamburo nami, nunga di para dinasida songon idahan nalas dohot aik sitio-tio asarap mahudurita lao tu gedung serbaguna AKBP Sukamaju dituruni gereja tahun. Jadi molotung ngadong siat tonga-tongata nasosa dope gokon do jojo ba saunari ma upasatami ma gokon do jojo muna asa dohok mahamu mandok moleate maju hamu di ulaun sadarion ulai nami mamuse mandok moleate godang ma butima. Kami bersyukur atas rancangan-Mu yang terbaik dan terindah bagi kami. Kau memberkati kehidupan kami, melimpah dengan kasih dan anugerah. Kami bersyukur atas rancangan-Mu yang terbaik dan terindah bagi kami. Kau memberkati kehidupan kami, melimpah dengan kasih dan anugerah. Kami dan seisi rumah kami bersehati untuk terus memuji menyembah-Mu Yesus Tuhan hingga akhir, bahkan sampai keturunan kami. Hidup kami milik-Mu ya Tuhan. Yang terbaik dan terindah bagi kami. Oh, Kau memberkati kehidupan kami, Melimpah dengan kasih dan anugerah. kami dan seisi rumah kami bersehati untuk terus memuji menyembah-Mu Yesus Tuhan.
Kiranya Tuhan berkenan memberkati rumah keluargaku. Apa yang telah Tuhan berkati, diberkatilah untuk selamanya. Tuhan melindungi, Tuhan menyinari dengan wajah-Nya.